Kot sa piti la inn ale la? E ta piti, vinn isi. Ki la arive? E ta piti, to pa kone ena lord pou mete, to pa'nn trouve kouma tou sa zafer la bizin fer, bizin sanz rido, bizin lav lafnet, bizin lav sali anba, tou zafer mo bizin fer momem. Me kifer bizin fer tou sa la? To pa, e ta mo pa'nn dir twa Jennifer pe retourne depi deor? Ah, Jennifer pe retourne? Wi. Me kifer bizin fer tou sa la kan Jennifer pe retourne? Ah bon, li pou vini, li pou tir foto la, tou dimoun pou trouve. La pankor sanz rido depi lane dernie, mo pa'nn sanze, pa'nn gagn letan mwa. Tou sa zafer la, li pou trouve pa'nn fer. Nou pe koz Jennifer. Wi. Jenny. Wi. Jenny ki pa ti bengne pandan 3 zour kan Brandon ti kit li. Jenny ki pa ti lav so seve pandan enn mwa, ziska so seve kol ar so lorye. Joe, sa pa nou problem, sa nou bizin netwaye, Joe. Ah, Joe. Emma. E, ou la rant dan piti, vinn isi, vinn isi. Ann netwaye, tigit. Il y a rien à regarder ici. Ma ! Oui ? J'ai un petit peu soif, tu peux m'emmener quelque chose à boire, s'il te plaît ? Bien sûr. Aïe, aïe. Ma ! Oui ? J'ai comme si dirait un petit creux là, tu peux m'emmener quelque chose à manger ? Comme si dirait un petit creux, se pa ki to depi kone kot lakwizinn ete, to kapav leve, to asiz, to manze, tou zafer, ma, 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 ma. Eh, me vinn bray dan lakaz la. Non, me mo pe pran to bwat, ale pa kav. Depi tanto to pe bray koumsa la, e ala enn sousi, linz sal la, lav sa. Mo pa lav sa. Joe ! Ah ! Al lav sa linz la. Degaze, li pa kares sa. Ale. E ala to ale, mo ti. Joe, to si akote? Dan mo pos. Non, koz serye, kot li ete? Li finn ale, inn al airport. Finn ale, li pa dir mwa nanye. Wi, li finn ale, inn al airport, inn al airport trankil, mo'nn book enn airport drop-off pou li, oke? Kouma to'nn book sa? Be lor to wallet Yugo. E ta napa, pran, kas mo wallet dan lor mo palie. Ah, piti, mo gete kot sa pena kas lor la. Joe, dir mwa enn kou, inn ekrir drop-off la. Wi. Me pick-up la, vedir pran dimoun depi laeropor sa, non? Hein? Non. Ki sa to pe pran laba la? Personn. Eh, ma, Ryan pe kriye mwa la, ale. Joe! Ma! Wi, Ryan. Bonjour, ça fait tellement longtemps que Joe me parle de vous, je suis trop contente de vous voir. Demande sa pou manze, demande. Maliz sa, to kapav demann li to mem. Joe. Eski ti ve manze, li manze la? Ah oui, par contre, j'ai oublié de vous dire, je suis pescatarienne. Ki sa pescatarienne la? Non, sa vedir li, non, pa relizion sa, li manz zis legim ek pwason. Ki sa bann dimoun ki ena amenn la? Dikou, depi kan nou kwi legim, pwason isi, nou? To pa kone li manz laviann, nou kwi tang la. Li pou manz, demande, li pou manz tang, demande, demande. Tu vas manger tang ? Tang ? C'est quoi tang ? Non, pas tang, tang, tang. Mais c'est quoi tang ? Oh, li pa kone ki tang. Tang, se zafer li manz bred, tousala, li manz fri sa. Eh, je vais mettre un petit peu concombre, un petit peu de riz, sa li manze. Hein ? Non, manze. Ma, laviann, manze. Sa, pa pou manze. Me pa laviann, sa li manz bred, li manz bred, li manz bred, Joe, met sa la, la. Joe. Ma. Li manz bred, li manz bred. Li manz bred, twa. J'espère que cette compilation vous a plu. Retrouvez un nouvel épisode de Joe chaque dimanche sur TikTok et une compilation des épisodes à chaque fin de mois.